Kalau model ko caro ang masuak rumah tu. Ah, iyo masuak juo. Yo si Heru yang ngecek, nak. Si Heru, si anu lah, si Sri nan model tu. Iyo, iyo, si Sri induaknyo. Kalau si Dani ndak ado lah berkutik doh. Si Dani makonyo itu lah, dek lah tabukak dek si Heru tu, makonyo ino. Iyo, tabaoknyo. Yo, tabaok nan mano tadi nyo, yo? Iyo. Nan mano si anu ka si ini nyo, yo? Iyo. Itu makonyo awak kalau muncuang awak pun ndak buliah, apa, senang. Ndak, nyo masih ngaji di rekam urang tu. Diwawancara mereka, apa, ibu wawancara mereka. Urang yang YouTuber, Pak, wawancara, tu dia beli. Seakan-akan nyo malapeh diri. Malapeh diri. Jadi, nyo ko, istilahnyo ko, parangai si Indra ko buruak sangaik, kan. Tahu-tahu nyo bahayo lo. Jadi, nyo ndak mamikia lo dirinyo. Jadi, pikirnyo, Nah, ada lagi awak kalau situasi sedang bakatu tu, aja kau hati-hati. Contoh si Sedi, mau si Pak Asril. Iyo. Direkam dek urang. Iyo. Barangkek lah, pai lah, jadi usia lah inyo. Oh, iyo anak den juo ado hafiz Quran, ado buktinyo, cuma. Itu lah dibaco urang sertifikat tadi. Nyo hafal, oh. Hafal Quran, kalau tahfiz lah yang ke-30. Bu, batanyo ka ibu nak. Contoh, ibu je tahfiz Quran samo Umi Samiah tu. Tak mungkin ibu nak langsung bawa urang ka Jakarta, pun dak ka Makkah tu dibawa urang. Pindah urang ka ini mata kita. Diuji urang dulu. Dan di apo, Bu, tu buat sertifikat tu ado tasurek tu. Nyo hafiz beberapa ayat pilihan di juz yang ke-30. Ah, indak lo kasadonyo 30 juz tu doh, di juz yang ke-30 beberapa surat pilihan keceknyo. Sekolah SMA ini ndak lo PA, lo iya, iya. Iya. Awak waktu sanawiyah tu banyak apa dek awaknyo. Ah, jadi itu salahnyo Seli, kironyo rekam dek ibu, nah. Seli ko lah, nyo ndak mangaku lo seandainyo mangaku cadiaknyo jadinyo. Apo sabab, yo, di ndak tahu doh nama yang hafiz, nama indak, ruponyo di sertifikatnyo ado. Eli ndak ado mambaco-baco sertifikat gai doh. Kau manyabuik, sertifikatnyo ado, sertifikatnyo ado. Nyo sabuik indak di buek anak awak tu hafiz Al-Quran. Tu, berang awak di bueknyo. Yo, sia nyo lai, cenyo. Di situ Sahinggo pitih nan banyak tu ndak ado nyo cik tu lagi sirak. Ka bau Filipin yo. Iyo. Iyo, awak ndak ado urang cik, Pak, awak YouTube aja. Iyo. Kami ni kawan, kami ni dalam duka, kami ni kawan duka ini masuk YouTube ni. Jadi kan tu yang betul. Sakik bansek dia padian ni, mana saya nak. Iyo, bansek ka karakar padian ni. Antara akan masuk karakar ni. Ibu Pin-pin. Cucu tu buek dia tu nak. Iyo, cucu. Patang mah, cek, oh, wak kan ka situ, apo ke, cek, oh, Pak Upin. Kadang tu Pak Upin, nah, inyo baduo dia. Eh, lah lamo ibu dak kamari yo, cek, turiknyo salamnyo. Ado jo carito, apo, ceknyo, malam tu hari nanti di tanggal 17, Bu, kamari.